Yes, hello everyone. How are you? This is the first video of networking class. All of you, I'm happy to see you in this video. This class is too important for all of you, so it's better to be with me till the end of this video. This video gonna to have totally 10 parts. So each and every part have a nice and a very crucial points for you, whether you are junior or advanced or networking issue, whether you are a student or a worker. This is a best video ever for you. So all of you be with me till the end of this video and the part I did for you or on the topic of networking. So before saying more further about networking, let us pass into our today's lesson. Please don't forget to subscribe this YouTube channel, Tamar Lej YouTube channel. Share this video, like. Thank you very much. So, what is the meaning of networking? In what sense? On the basement of what? According to what you're gonna to define networking, and there is one and two question as an evaluation on this video. So let us dive into our issue. So this video have both Amharic and English. So please be patient for those who understand only Amharic, because YouTube algorithm push my video when the video is in English. Okay, so that's why I start in English. So sorry for that. So what is the meaning of networking? Networking is a process of interconnecting different kinds of computer. It is a process of interconnecting or connecting such kinds of computer for the sake of sharing. Okay, so they share the resource, they share different kinds of file and the information by the use of what? By the use of a network. So this network, it is a process of what? Interconnecting and associating different kinds of computer in order to share the resource and the information. Okay, that is called what? Networking. So in this networking, we can divide or on the basement or according to their size, the geographic area, according to their connection meters, we can divide network in different. Okay, the first one, their ownership, their size, and the connection meter. According to these three things, we can divide network in different part and types. So let us see one by one. So according to ownership, there are totally two types of network. The first one is private, and the second one is public. When we say private network, it is a type of network that can be managed and owned by what? By one organization, like bank, hotels, and university. That is called what? Private networks. But when we say public network is a type of network that can be accessed by public, like Wi-Fi from what? From hotel or from public station. When it out from there, it's a free Wi-Fi. So when anyone can access it, we can call it public. Or cafe sometimes, also some cafe in the hotels. Okay, this is how we define the network according to the ownership. Are you with me? Thank you. So let us pass into the second criteria of dividing a network. The second one is the size or geographical coverage of the network. We can divide into four. The first one is PAN, the second one is LAN, the third one is MAN, and the fourth one is WAN. So what is PAN? PAN stands for what? Personal area networks. This personal area network is a type of network that tend to be specific. For example, if your smartwatch connected to your phone, in that sense, this is called PAN. And sometimes when you open your hotspot for others, that is called what? Personal network, PAN. Okay, and the Bluetooth headset can be sometimes connected with what? With a phone. That is called what? Such kinds of connection or network is called what? PAN, personal area networks. That is called PAN. The second one is what? The second one is LAN. LAN use what? Very small area. It's use a very small coverage of areas. Okay, that means sometimes in some hotel, in some university, and in some college, the network that were accessed only at that area is called what? LAN, local area network. Locally, it will what? It will terminate to the local.
You see that? So it didn't pass away to the what? To the longer one. That is what? That is called LAN or local area network. When we say metropolitan or MAN means it stands for what? Metropolitan area network. It is a type of network that can cover the huge city or town. As an example, we can write for this kinds of network, internet service providers and city-wide network of sometimes bank using. So it's a huge network that can be accessed by the bank. So internet service provider and the city size coverage of bank networks. That is called MAN or metropolitan area networks. And the fourth one is WAN, okay? Wide area network. As its name implies for you, it is a huge area of what? The networks, okay? Like what? The whole countries and the continents that can be accessible or searchable, the whole country or continents. Like you can say what? We can say telecom, Ethio Telecom in Ethiopia. In Canada, Bella, we can say. In Germany, Deutsche Telekom. Huh? In France, I think it is what? It is Orange Telecom. And also in America, we can say AT&T Telecom. But in Ethiopia, we can say Ethio Telecom. Huh? That can be accessible as a whole Ethiopia. That is called wide area networks. So we already mentioned the definition, the types of networks according to the size and according to ownership. The final one is according to the connection method. The method or the way they connect to our device to what? To access networks, to access file or information that can be sent out in the same thing. So the first one is wired and the second one is wireless. So in wired, the data and information were what? Were transferred through a physical cable. So these cables are called twisted pair cable, coaxial cable, and the fiber optics cable. So this wired communication is the best one, is the fast one, and it is what? It is expensive in some way. It is also stable. So this one is somehow it is good. It's live about is expensive, but the rest thing is good. When we come into wireless communication, in this wireless communication, data will transfer by the what? By the air. By the using electromagnetic wave. As an example, radio wave, infrared, and the satellite communication for GPS are used what? Such kinds of wireless communication with, and Bluetooth and the Wi-Fi also. So this one is not more secure and not more stable, but it is what? It is not that much expensive like the wired one. So which one is best for you? That's your choice. So this is all about an introduction part of network, basics of network. This lesson can be continued to part 10 or 11. So please, all of you, I need your support. Don't forget to subscribe my YouTube channel. This video is addressing you from Ethiopia. I'm an Ethiopian YouTuber and a TikToker. So let us translate what I said in Amharic. ውድ ተማሪዎቻችን፣ ውድ ሰራተኞች፣ ይህን ቪዲዮ የምታዳምጡ በሙሉ ወደዚህ ዩቲዩብ ቻናሌ በሰላም ስለመጣችሁ ከልብ አድርጌ አመሰግናለሁ። ጥሩ ቆይታ እንዲኖራችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። በዚህ ቪዲዮ ላይ የመጀመሪያ ፓርት ይሄ ነው። እስከ 10 ወይ እስከ 11 ፓርት ይሄዳል። በኔትወርኪንግ ሌሰን ብቻ አዘጋጀውላችሁ። እንግዲህ መልካም ተጽዕኖአችሁን ተሳትፏችሁን እዚህ ዩቲዩብ ቻናል ላይ ማሳየት ጀምሩ ማለት ወዳለሁ። ቀጥታ ወደ ጉዳያችን ንግባ። ኔትወርኪንግ ምንድነው ከሚል የጀመርነው። ኔትወርኪንግ ማለት ብዙ ዕቃዎችን ብዙ ኮምፒውተሮችን የማገናኘት ሲስተም ነው። አንድ የማድረግ በአንድ አምብሬላ በአንድ ጥላ ውስጥ የመሰብሰብ ሲስተም ነው። ያ ሲሆንና መሰብሰብ የቻልን ጊዜ ደግሞ ሪሶርስን ሼር ማድረግ መከፋፈል፣ ዳታን መከፋፈል፣ መላክና መቀበል፣ ሪሶርስን ፕሪንተርና ስካነርን ሼር ማድረግ፣ ለአምስት ኮምፒውተር አንድ ፕሪንተር፣ ለአምስት ኮምፒውተር አንድ ስካነር፣ ፋይልና ኢንፎርሜሽንን በአምስት ኮምፒውተር እንደ አንድ መጠቀም የሚያስችል ሲስተም ነው ኔትወርኪንግ ማለት ነው። ገብታችኋል አይደል? ሶ ይሄ ኔትወርኪንግ በሶስት ዋና ሐሳቦች
ልንከፋፍለው እንችላለን። ኔትወርኪንግ ካን ቢ ዲቫይድ ኢንቱ ቱ የሚለውን ሐሳብ ስናነሳ በሶስት መንገድ ነው የምንከፍለው። የመጀመሪያ የሚወስዱት የቦታ መጠን ነው። ምን ያክል የቦታ መጠን ይወስዳል? ትንሽ፣ ትልቅ፣ ማዕከለኛ በሚል እንከፋፍላቸዋለን። ሁለተኛ በባለቤትነት ማን ነው ባለቤትነቱ ከሚል ፖይንት። ሶስተኛውና የመጨረሻው ደግሞ ኮኔክት በሚደረግበት መንገድ፣ በኮኔክሽን መንገዳቸው፣ በሚገናኙበት መንገዳቸው። ስለዚህ አንድ በአንድ እነዚህ ነገሮች እናንሳና እስኪ የመጀመሪያው ማልኳችሁ ከቨር በሚያደርጉት ቦታ ነው። ከቨር በሚያደርጉት ቦታ ስናነሳና ስናወራ ይሄ ኔትወርክ በአራት ይከፈላል። የመጀመሪያው ፓን ተብሎ ይጠራል። ፓን ማለት ፐርሰናል ኤሪያ ኔትወርክ ነው። ይሄ ማለት ለግላችሁ የምትጠቀሙት ማለት ነው። ለምሳሌ ስልካችሁ ከስማርትዎች ጋር ሲገናኝ፣ ስልካችሁ ከብሉቱዝ ሄድፎን ጋር ሲገናኝ፣ ሆስት ቦታችሁን ጨው፣ እነዚህ የግል የሆኑ ነገሮች በኔትወርኪንግ ምን ተብሎ ይጠራሉ? ፓን ስታንድ ፎር ዋት? ፐርሰናል ኤሪያ ኔትወርክ ብለን እንጠራለን። ሁለተኛው ላን ብለን፣ ላን ማለት ሎካል ኤሪያ ኔትወርክ። ሎካል ማለት የሆነ አካባቢ፣ የሆነ ሰፈር፣ የሆነ መንደር ያለ ማለት ነው፣ ወጣ እማይል ማለት ነው። ሎካል ስንል አንድ ትምህርት ቤት ውስጥ፣ አንድ ኮሌጅ ውስጥ፣ አንድ ሆቴል ውስጥ፣ አንድ የሆነ ነገር ውስጥ ብቻ የሚሰራ የኔትወርክ አይነት ነው። ሰፊ ቦታ ሊይዝ የማይችል እሱ ምን ይባላል? ላን ተብሎ ይጠራል። ሶስተኛው ደግሞ ማን ደግሞ ምንድነው? ሜትሮፖሊቲያን ኤሪያ ኔትወርክ ነው። የብዙ ላኖች ድምር ነው ይሄ ሜትሮፖሊቲያን ማለት። ያ ማለት ከተማ አቀፍ ኔትወርክን ምንም ያደርግ አክሰስ የሚደረግበት ሜትሮፖሊቲያንስ ተብሎ ሊጠራ ይችላል። በከተማ አቀፍ ደረጃ ምሳሌ ከሰጠን ኢንተርኔት ሰርቪስ ፕሮቫይደር እንደ ምሳሌ ማንሳት እንችላለን። ኦር ደግሞ አንድ ከተማን የሚያክል የሚጠቀም ኔትወርክ ባንክ ውስጥ ያለ እሱም እንደ አንድ ሜትሮፖሊቲያን ኔትወርክ ታይፕስ ተብሎ ሊገለጽና ሊጠራ ይችላል። ሌላኛውና የመጨረሻው የዚህኛው ፓርት ደግሞ በሳይዛቸው ስንከፋፍል ማለት ነው ዋን ይባላል። ዋን ማለት WAN ዋይድ ኤሪያ ኔትወርክ። ዋይድ ስሙ እንደሚናገረው ሰፊ፣ ኤሪያ ቦታ፣ ኔትወርክ ኮኔክሽን በጣም ሰፊ ቦታ፣ እንደ ሀገር ማለት ነው። ሀገራዊ ኔትወርክ ብላችሁ ውሰዱት ይሄን። ስለዚህ ሀገራዊ ኔትወርክ ስንል ለኛ እንደ ሀገር የሚሰራልን ማለት ነው ኢትዮ ቴሌኮም ነው። የካናዳ ለምሳሌ ካለን ቤላ ካናዳ ቴሌኮም እንለዋለን። የዩኤስኤ ደግሞ የአሜሪካ ካለን AT&T ቴሌኮምስ ይባላል። የጀርመን ደግሞ ካለን ዲዩስች ቴሌኮም ይባላል። የፈረንሳይ ደግሞ ካለን ኦሬንጅ ቴሌኮም፣ የኢትዮጵያ ደግሞ ኢትዮ ቴሌኮም ነው ህዝቡን ሰርቭ የሚያደርገው በኔትወርክ ማለት ነው። ስለዚህ ኤሪያ ከቨሬጃቸው ላይ እነዚህ አራት ናቸው ማለት። ስለዚህ ትልቁ የቱ ነው? ዋን ነው። ትንሹ ማን ነው? ፓን ነው። ሰፈር ውስጥ መንደር ውስጥ ብቻ የሚሰራው ደግሞ ማን ነው አለን? ላን ነው አለን። የሰፈሮቹን ስብስብ ደግሞ ተለቅ ያለ ደግሞ ምንለው ማን ነው አለን? ሜትሮፖሊቲያን ማን አለ ማለት ነው። እሺ ወደ ቀጣዩ ሐሳብ ደግሞ እንመለስ። ቀጣዩ ኔትወርክ በባለቤትነት ስንከፍለው በሁለት ይከፈላል። አንደኛው የግለሰብ ፕራይቬት የሆነ ግለሰብ ስንል ሰው ሊሆን ይችላል፣ ድርጅት ሊሆን ይችላል። በአንድ ድርጅት ማናጅ የሚደረግና የሚቆጣጠሩት ኦንድ የተደረገ ማለት ነው። እሱ ምንድነው? እሱ ፕራይቬት ኔትወርክ ይባላል። ፐብሊክ ኔትወርክ የምንለው ፐብሊክሊ አክሰስ የሚደረግ ማንም አክሰስ ሊያደርግ የሚችለው ዋይፋይ ከሆነ ለምሳሌ የካፌ ዋይፋይ አክሰሰብል ነው። አንዳንድ ቦታዎች የጤና ጣቢያ የሆነ ቦታዎች ላይ ስትሄዱ ዋይፋይ አክሰሰብል እንደዛ ሲሆን እንለዋለን አክሰሰብል የሆነውን ፐብሊክ ብለን እንጠራዋለን። ስለዚህ ፕራይቬት እና ምናለን ፐብሊክ አለ። ሶስተኛው በኮኔክሽን ሚተዳቸዋል። በኮኔክሽን ሚተዳቸው ስንል በስንት መክፈል እንቻለን? በሁለት ዋይርድ እና ዋይርለስ፣ ባለገመዱና ባለገመድ አልባው። ባለገመዱ ካለን ገመድ ተጠቃሚ ነው። እነማንን ገመዶች ይጠቀማል? ትዊስተር ፔር ኬብል፣ ኮአክሻል ኬብል እና ፋይበር ኦፕቲክ ኬብል ነው። ገመድ አልባው ደግሞ ምንለው ገመድ የማይጠቀመው ነው፣ ዋይፋይ እና ብሉቱዝ ነው። ባለገመዱ በጣም ኤክስፔንሲቭ፣ ስፒዱ አሪፍ የሆነ ስታብል የሆነ ምርጡ ነው ባለገመዱ የምንለው። ገመድ አልባው ደግሞ የምንለው ገመድ የማይጠቀመው ነው፣ ግን ስናሰላው ውድ አይደለም እንደ ዋይርዱ። ሌላው ስታብል አይደለም፣ ውድ አለመሆኑ እንደ ጥቅም ማየት ትችላላችሁ። ስታብል አይደለም እንደ ጉዳት፣ ሞር ሴኩር አይደለም ይሄ እንደ ጉዳት።
ስለዚህ ባጭሩ እናንተ እንድታቁሙ ፈልገው ኔትወርክን በኮኔክሽን የሚተዳቸው በሚገናኙበት መንገድ ባለገመዱ ግንኙነትና ያለ ገመድ ብላችሁ መጥራት ትችላላችሁ ማለት ነው። የትኛው ውድ ነው? ዋየርዱ። የትኛው ርካሽ ነው? ዋየርለሱ። የትኛው በጣም ፈጣን ነው? የትኛው በጣም ሴኪዩር ነው? ዋየርዱ። የትኛው ፈጣን አይደለም ሴኪዩር አይደለም? ዋየርለሱ። ይህንን ይመስላል። በጣም አመሰግናለሁ። 15 ደቂቃ ወስዷል ይህንን ቪዲዮ ስሰራ። ባካችሁ እንግዲህ ሰብስክራይብ በማድረግ እናንተ እኔን አበረታቱኝ። እንደዚህ አይነት ቪዲዮ ሁሉ እንዲደርሳችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ። የኖቲፊኬሽን ምልክቷን ኦል ላይ አድርጓት። አመሰግናለሁ። ቸር ሰንብቱ።